Сегодня 9 мая. По дороге Гехи-Галанчож, это где-то 37-й километр участка, сошла целая гора. Случился оползень, и сошла вниз целая гора. Где-то примерно будет метров 70-80 перекрытый участок. И здесь надо будет капитально поработать. Техника уже на подходе наша сюда. Экскаватор. Экскаватор на подходе, а грейдер уже тут. Но грейдеру пока тут делать нечего. Изначально надо будет пробить дорогу экскаватором. Экскаватор хьан тӀекхаьчча кхо хӀинца кхуза. ХӀокху тукхам. Вчера и позавчера в горах были сильные ливневые дожди с градом. И вот мы сегодня видим последствия этих ливневых дождей. Тут по дороге Гехи-Галанчож, 37-й километр, где-то 37-й, 38-й километр, сошла целая гора. Он оттуда аж сполз вот этот склон и перекрыл участок дороги где-то на протяженности где-то 60-70 метров. Только что подогнали экскаватор и загоняли его в керхи. На перегон ушло пару часов. И теперь он приступил к ликвидации последствий ЧС. Это не просто оползень. Тут просто целиком целая гора сошла на дорогу. Ну и частично туда в пропасть улетела. Сейчас Асхаб будет заправляться, его заменит грейдер. Сайхан. Экскаватор уходит на дозаправку. И потом уже За дело взялся Сайхан. Дика Ӏа ду кхузахь яра мас дӀаяккха меттиг болуш. Аьрру агӀо Ӏин ду. Дика чу кхаьччахьана, чу теттахьана дойла. Доккха дӀа чу йоьду, чу мел кхуссу. Убираем последствия чрезвычайных ситуаций. В горах были ливневые дожди вчера и позавчера, вчера ещё град. И вот ночью сошёл вот этот склон, огромный склон. Такого оползня ещё не было здесь. Понадобится несколько дней для того, чтобы убрать, пробить здесь дорогу. Экскаватор, грейдер дехьа ю. Ахьмад йо меттигехь йо бульдозер тӀехь мас чу тоттуш волуш ву. Хе хадийначуьнга. Тахана май беттан 10-гӀа де ду. ХӀокхуза хьала а даьккхина яра текхна меттиг. ПаргӀатъяккха еш догӀу тхо, некъ паргӀатбаккха еш кхузара. ХӀара скорый помощь хилла, дӀо ГаланчӀожа кхаччалц. ДӀайодуьйтуш яра техника, дӀайогӀуьйтуш, хьайогӀуьйтуш догӀуш ду тхо яра дӀатуьдуьйтуш. Некъ оьшуш, нах бара кхузахь цхьацца. Техника яийтина, цхьа накъосталла дийр долуш бац, хьан тӀе а богӀий, ма дош дацарий, тахана бер буй, кхана бер буй бохуш, латта а лаьттий, дӀабоьлху. Яийтар юм боху хӀинца, и маца кхочур ю хьал, кхо-диъ де дезар ду цунна хьалкхача. Болх бу цунна бакъдерг дийцича кхузахь до. Май беттан 10-гӀа де ду тахана. ШолгӀа де ду йоккха хӀара токхам тӀехь. Тхо болх беш долу. Кхуза Ахьдаркара эца аьркхи бу хьаладевлла, цигахь хьал некъ дӀа а олабелла бара, и даккхийчу хьарнаш а лам чу а беана. Цигара и некъ паргӀат а баьккхина, ахь даьхкина. Йоккха Ӏаьно цхьанхьара чу йогӀуш, техника тӀе йогӀуьйтуш, вукхузахьара чу йогӀуш, доккхуш ду. Бульдозера меттиг ялхара беша новкъа дӀахӀоттийна ю. Цхьана а агӀор цига кхачалуш вац, ялхара, тӀеккха, кейчу, гемара, цхьана а меттиг тӀе вахалуш вац, массанхьа токхамаш хилла. Йоккха соьгарш экскаваторний, бульдозерний дукха болх бу хӀара. Шарахь балла, дехьа бен массо а ша берг баккхий аса. ХӀара ма цхьана дийнахь дӀабер бара. ХӀара экскаватор кху тӀехула пресс йоккхуш дегӀан яьлла-кх хӀинца. СалгӀан иштта делкъана хуьлучу хенахь вулвеллера хӀара. Лахара хьалайогӀуш хилла экскаваториги, грейдериги болх байта мегар ду-кх кхузахь. Иц вала ма веллана. ДӀасаволийла тайира йоккху шар эш. ТӀаккха уьш лелалур ву-кх. Леса валалур ву-кх паргӀат, Дала мукъалахь. Дехьа некъа тӀе чу ваьссина-кх хӀинца. Алхьамдулиллахь. ХӀара экскаватор сехьа яьлла-кх. Селхана кхуза тӀебаьхкина цхьаболчара кӀира дезар ду бахара, кхуза дегӀа сехьа волийла. Цхьа де, ах де хан яц-кх. Цхьа де хир ду-кх хӀинца, дуьззина цхьа де хир ду-кх кхуза болх бо. ХӀара экскаватор йо меттигаш дегӀа сехьа волийла йоккхуш, сехьа яьлла. ТӀаьхьа болх бан безар бу кхуза кхин. И дегӀа чу йиъна лаьтташ йолу и лам, и берда. ХӀинца хьалайогӀуш цхьа экскаватор ю боху, цо, грейдер ву, дан дезарг дийр ду кхузахь. Экскаватор шуьца хьалха ма-аллара чу кхаьчча, хӀокху тӀехулара машен дегӀа сехьа йолийла йоккхуш. ХӀинца цхьа Делан къинхетамца Било-Хьажа кхечи кхуза хьалха. Грейдер хахка вал кху тӀехула. ТӀаккха Дала мукъалахь. Цхьа а некъа хьозам боцуш кху меттигаш хилани. Ва вар хир ду-кх. Сайхана санна говза ма яц хӀара. Делахь а. ХӀун дийр ду? Йоцург паччахьна а еш а олуш ду-кх цхьа хӀума. Ахьмад, сайханах кхунах волехь муьлха ву? ХӀара волехь вуй? Май беттан 11-гӀа де ду. ХӀара экскаватор. И дӀо дехьа, Саьлна, Сомара болх бина, и токхам хилчахь, дехьа-сехьа волийла а яьккхина машен. Иза схьаеана, цу тӀе йогӀуш, тӀекхаьчча, тӀехь болх беш цхьа экскаватор ю, хьалайолу, лахара хьалайогӀуш кхин цхьа экскаватор ю, хӀинца и шор еш, цу тӀехь дан дезарг дӀа дан. Цигахь болх беш грейдер ю. ХӀара хӀинца йоккха схьа а йина, ткъа меттигара тхуна хьа а йоккхуш, мас кхуьуш ю. ХӀокху новкъа. Дала мукъалахь, кхана хьалаьа езаш, вуно онда цхьа биргӀа ю. И дӀо чохь Ӏуьллург хьа а яьккхина. ХӀара и ши биргӀа а йиллина, хӀара меттиг вуно дика тайийр ю, Дала мукъалахь. Альхамдулиллах. Временный проезд сделали. Ещё вот эту пустоту ещё заполним, расширим, так сказать, земполотно. И оттуда будем возить балласт и складировать вот тут. Сегодня-завтра должны подвести 2-метровую трубу. Вот это тоже вытащим, выпрямим, разровняем место, подготовим место и две трубы здесь положим. А это временный проезд со вчерашнего дня. ХӀара ялхара некъ дӀабоьрзу меттиг ю, иштта меттигера яра айдогӀа а дина. Лахахь токхам дӀа а баьккхина, цхьа токхам дӀабаьккхина аьлча нийса дац, токхам тӀехь машен дегӀа-сегӀа йолийла а дина, кху схьадаьхкина ду цо, хӀинца цигахь болх беш цхьа кхин техника ю вай. Цхьа экскаватор, шолгӀаниг тӀе кхочуш йолу грейдери. Ткъа йоккха цара меттиг селхана кхуьш дегӀа долийла йинера цкъачунна аьлла. Цхьа биргӀа ю яа хьакхача езаш. И биргӀа хьакхаьчча хенахь, а меттигера хьа а эхкина, ши биргӀа чу а иллина, шор а еш, та а еш, кхин а меттиг хьала а еш, хӀума дийр ду Дала мукъалахь. ХӀара цкъачунна бина болх бу. БиргӀа хьа ма кхеччина, дан дезарг дийр ду кхузахь. ХӀинца цкъачунна меттигахь, иштта меттиг жима хьала а айина, эс дегӀа чохь чӀогӀа дика мас ю. И мас хьа тӀе а кхоьчу, меттиг гулйийр ю, и биргӀа хьа а йина, чу йиллича, тхайна меттигера тӀе теттачхьана уллехь мас хилларг. ЧӀогӀа дика юкъахь даккхий тӀулгаш долуш, баккхий жагӀа болуш. ЧӀогӀа дика мас ю эццигахь. Лакхара чу игӀана. Иштта некъа йист, хи йист хьалуьйш, шу мас юхкуш ду. Хи дӀатаьӀна дика лахделла. Дер ду. БиргӀа езара кху чу йилла. ХӀара цкъачунна юха аса шен цхьана биргӀана чу а даьржинера хи. ДегӀа-сегӀа волийла оха. Хьалаоуьйтур ю аьлла тхуна. Хьалаоуьйтучхьана Дала мукъалахь, хӀокхузара хьа а яьккхина, бугӀара Ӏуьллург хьа а эцна. Меттиг кечйина, та а йина. Ткъа меттиг ши биргӀа Ӏуьллур ю. ХӀара Ӏуьллург 1 метр, ах метр барам болуш ю, 2 метр барам мега йоуьйтур ю аьлла. ХӀара шиъ паргӀат ю аьлла кхузахь. Хорош! Хорош!